Kuv thaij kuv txiv Hov Txua rau peb saib os. Kuv txiv Hov Txua npaj peb noj tshais peb mus luaj teb na. Kuv txiv laus laus kawg li os, tab sis kuv txiv nquag nquag thiab kuv txiv neeg khov heev ces kuv txiv yeej tseem caum peb ua noj haus rau ub rau no xwb. Kuv txiv laus laus es kuv muab thaij rau peb saib os. Kuv txiv Hov Txua na. Ces no tom tseev noog na. Siv dej tham mab xaj na. Siv dej tham mab xaj tiag tiag na. Loj thiab, tus no ces muab ci ces txog no ib pluag ci coj tsuav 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 ces tuav kua txob noj. Tso ib hlob tseev. Cia muab hov ntse li ntse hnyuv dawb kub taug no cia xwb. Li no tab tom ntxuav muag. Li no ho txua tas no los ntxuav muag. Daim laj zeb peb nyob da dej no ces ntsia ntsoov rau pog tim Hmoob tej teb no. Tej tim no ces nquag neeg tias lawv cog yas pha las. Teb chaws no ces khwv nyiaj ces ntoo yas xab phob na. Loj kiag na. Luaj nkaus tus poj qaib qus ntag. Tua rog. Ntxim qab kiag thiab. Tej no tsis tshua rog. Tej nplej siav ub, rog ces yuav kib nqaij cog zaub, yuav kib tus noog na. Tau siav yog? Sab mos siav muab mos tsawv. Khwv tsis khoom nrhiav noj li ces peb npaj zaub tuaj txaus txaus, rau qhov tias kev ua ke nrhiav noj no ces qeeb. Yog yog no kuj tau me ntsis muaj ntses thiab, tab sis tsis muaj sij hawm. Ces peb yuav tej nyuag no tuaj kib noj haus noj, pw kom txhob ua xiav lub sij hawm. Ib thooj nqaij npua puv phwj ntawm no ntag na. Nqaij npua Hmoob na. Li no tab tom muab coj los kib. Nyob xyaw hav xyoob xwb na peb na. Tas thoob kawg tej zaum tej yuav luag tas. Tso neb ua tus neb ua noog noj thiab yog? Kib ntev zog. Li no tuaj Nyab Laj tuaj no na, yog hais tsho dub ua no no na. Ces tij Xeeb phooj ywg tuaj ces kuj tuaj pab kuv luaj teb thiab no, tuaj Nyab Laj tuaj. Thiab khoom kib no mas nws yog khoom koj hais kiag noj ne yom. Yog koj txhoov laj koj hais koj tseem tau tuav, yog tsis zoo li zaub hau thiab. Ua no peb saib. Nyob hauv hauv paus xyoob xwb peb na, ub xyoob mas ntau ntau tej no xwb. Xyoob mas zoo nkauj li zoo nkauj xwb, leej twg yuav ua tsev ces tuaj txiav xyoob tej no xwb. Tseem muaj nas muaj noog quaj kawg kiag. Txhob yos xwb, yos ces yeej tseem laiv nqaij nas noj kawg kiag. Tshuav kauv npua teb thiab tej no. Tsis muaj sij hawm yos xwb na. Muaj kaus muaj nas muaj noog. Tus noog no kuv txiv tua ntawm ntug kev ntawd xwb ne. Taug kev los thawj xwb. Kuv txiv tuaj txua tus mab phais. Txua mab phais uas nquam nkauj. Tus ub. Cov nas kos uas daj txig loj ntag yog? Lawv mus cuab los? Thaum nej muaj nas kos, muaj cov nas kos uas daj txig loj lawm, muaj cov nas kos tho tob lawv hu tias nas dab tsi? Tus lawv hu tus nas kos dab tsi na, tus me me ntawd na. Nas kos peb hu nas kos tho tob, tab sis lawv Hmoob lawv hu tus dab tsi no, ces tsis nco qab. Hmoob Xais Nyab lawv hu li cas na? Qab kawg thiab, qab qab ib yam. Ua twb tsis tshua luaj, lawv hu nas toob na. Luaj dab taws xwb. Tsis luaj num puv dub. Luaj coj npab luaj qhov no. Ib tug ces muab ua ncu los yog ob leeg no tab tom txog no. Xais Nyab tsis pom li, lawv pom tsis tau li Xais Nyab. Tus txua mab phais. Lawv daim ya tom dab tsi? Yawg hlob tseem pw tim txaj, peb lub chaw no mas khiav poob dej ntawd tom ntej lub hav thaum peb nce nce ntawd mus khawb soob ntxawg cov qos saud. Kuv txiv txua mab phais. Lawv daim ya nej pom dob pom saum sab no, kawg li lawm thiab. Daim ya ntawd qhov sab ntawd ces tas cov nas ntawd coob. Ua nqog ua tau no tseem caum peb noj hauv duab rau no. Lawv liab vog muab khawb tej hauv paus. Tiam sis sab ke no yeej muaj tiag, sab ke no os. Zoo nkauj kawg kiag. Tseem tso yawg hlob no thov toom laj peb noj. Toom laj. Tsis muaj cov txuas ntev muab ntsa. Muaj toom laj ces txiag txiag, txiag. Thov tso toom laj no coj mus xyaw nqaij npua noj. Nej tuaj nej lub roob teb ntawd ua nws do hau kiag yom. Hav toom laj cia laim ntoos li no xwb kwv tij phooj ywg. Sab tim no ces roob hav zoo nkauj quas vim loo xwb os. Nplooj toom laj ces ntxhee yees li no laim txias. Nas noog ces quaj zom zaws, me roob hav ces me hav txiv yeem ces ntoj xiab rau ub rau no xwb. Peb yawg hauv no tab tom tho toom laj yuav coj mus ua hmo noj. Yuav noj raws lub neej Hmoob tiag tiag rau nej saib. Ib yawg tho ob yawg rub kom ua txhob dua puag qab tsua xwb rau qhov tias nplees kiag qhov ntawm no ces puag hauv xwb, no ces puag hov dub dub hauv xwb. Ces peb qhuav nplaig xwb, pawv yaim. Tej no ces hav tsawb liab ces nas ces yeej cia siab rau tej tsawb no tej hauv zib xwb. Teb, teb. Tam sim no yog muab coj los tev na. Tev plaws toom laj. Qhov no, tiv qhov no. Cov mom na, saib saib cov mom no, cov no lom zom. Lom cov no tiag. Ib pawg. Lub teeb. Tab sis no cov hau muag nyuaj, no cov no thiab. Txiv ib teg ntawm thooj nkauj kuv saj ha. Thooj nkauj ib tiam neeg kiag. Ua qhov me xwb. Ntau dhau lawm. Ua ntoo no mas tseem yog loj heev. Sai. Ua ib qho me kuv noj tsis tag. Ntev plab tsis tau ntim, maj mam noj thiab plab hav pom tau los. No pab thaum me nyuam yaus thiab. Qab kawg. Noj cov noj toov laj ntag yom. Noj cov noj plaws toov laj ntag. Noj, kuv noj toov laj. Khwv cov cov. Tam no qhov cub ua mov, tsis muaj fais fab taws es tsom teeb xais heev. Kuv txiv nkawd pw tom txaj no. Tau ib pluag zoo zaub kawg. Tshaib plab dhau noj mov ntej. Tab tom yuav noj nqaij npua, tab tom noj hmo na, nqaij npua hauv xyaw cov toov laj pas tas lawm. Txoov tej daim loj tas tas li, ntxim qab kawg thiab. Nqaij npua Hmoob na, cov no qab kawg kiag, qab laj siab xuv li na. Peb tuaj luaj teb xwb ces peb tsis npaj tsis li rau mov lawm hnab tshaj no noj xwb. Lub neej nyob nruab liaj nruab teb ces noj li no ces zoo kawg kiag li na. Zoo chaw kawg kiag li. Tsaus tsaus ntuj, tam tsis zoo. Noj mov ntsis dej ntxuag na. Noj mov ntsis dej ntxuag uas, noj mov ntsis dej ntxuag nqaij npua xyaw toov laj nrog rau kua txob qhuav. Kwv tij phooj ywg, lub neej uas noj li no mas yog ib lub neej uas kaj siab tshaj plaws. Cov kheev nyob lub neej no ces pom peb li no ces yuav nco nco thiab yuav txog lub neej yav tag los na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Peb cov kwv tij xib tub teb ces peb npaj zaub tuaj tib si, tiam sis noj no zaub no ces tsau tshuav lawm ces thov toov laj los noj. Tuaj nyob ua liaj ua teb luaj teb luaj xyoob ntov ntoo ces yuav tau ua kev cai me ntsis noj mov. Tiag tiag. Tsis muaj chaw zaum los zaum li no xwb na. Qab kawg los yog? Tsaus ntuj nti. Noj li no mas thiaj noj, noj li no mas thiaj noj li lub neej toj siab tiag tiag li na. Toov laj no, toov laj hav zoov tiag tiag, toj siab tiag tiag. Tsis yog zaub cog khis mis tuaj li na. Noj ntxuag mov ntsis dej, ntsw kua txob qhuav tuav xyaw qij. Tsom nej saib no kuv mus noj thiab lauj. Nej tuaj pw luaj teb nyom, nej pw ntawd nrad thiab. Peb tab tom yuav ua hmo noj na. Kuv qhia nej paub tias hnub no ces hnub peb luaj teb tag nrho lawm os. Lub sij hawm no lub sij hawm tsaus ntuj na, ib tsoom phooj ywg, ib tsoom me phooj ywg khwv, lub sij hawm no ces lub sij hawm tab tom tsaus ntuj. Tsis yog tab tom tsaus ntuj, ntuj yuav tu siav li tej laus hais. Ces peb luaj tag tej no ces kaj kaj na, ces hmo no ces tus tij laug tab tom kib zaub qhwv. Yog koj yog ua cov ntawd txhob kib ntau ntau. Kib sab ntshe peb noj tsis tas. Ces kib zaub qhwv na. Yawg hlob tab tom kib zaub qhwv thiab. Yawg hlob mus tua tau ib tug noog, peb hu ua noog taub, thiab tua tau ib tug nas, thiab ib tug noog daj. Mam tas tas. Ntxim qab kawg, hmo no yuav muab ub, muab ci, muab ncu rau kua peb noj na, ib pliag coj peb noj seb qab cas. Peb luaj teb tag nrho rau hmo no lawm na, ces tag kis ces peb yuav sau nra tej no los mus tsev, tag kis peb yuav sau peb tej no los mus tsev ces kuv mam thaij peb saib na. Kho siab kawg, tuaj tau 10 hnub txwm nkaus rau hnub no na. Teb ces tas, teb ces tuag nrab vog no ces tos mus tsev txog hnub qhuav ces tuaj hlawv xwb tiag. Khwv khwv kawg nkaus li os. Tam sim no ces peb tab tom tu khoom yuav los mus tsev na. Hnub no ces ua liaj ua teb tiav tag, luaj tag li qhov uas nej pom no lawm ces peb yuav sau peb tej nra muab ntaub vov tsev ub no yaws. Cov zoo zais los kuj muab zais cia, cov zoo tu mus tsev los kuj muab tu mus cia. Tu tej me lauj kaub tais diav kom huv si muab ntxuav cia. Ua siv tsis tag nqa rov qab los yuav nqa rov qab. Cia ua tsev no nyob kho siab tab sis mus li 10 tawm hnub thaum ntej no tej zaum yuav npaj tuaj hlawv daim teb no lawm. Peb tu khoom zawv li no yog mus tsev tam sim no lawm. Peb lub thiab. Tsis nqa lub ko cia nyob, muab zaws cia kom tag. Kho siab kawg thiab. Lub hau kawg rau. Lub zaub muaj ntsev ntawd muab nchuav au lub taub los yog kav liam no, nws nyob nws ntawd, nws nyob nws ntawd. Dim plaws ib qho hauj lwm hnyav hnyav tas zog lawm na. Ces ua noj haus ces qhov hnyav tshaj ces luaj teb no xwb, ces qhov siv zog thiab ntxhov thiab maub hav khaub chob thiab tes taw los to tas. Ua ntej yuav tiav yeej tsis yooj yim. Tsis rau siab tiag tiag mas yeej ua tsis tau li na. Kev luaj teb dhau qhov no mus lawm ces tsuas yog tiv tshav tiv nag me ntsis me ntsis xwb kuj tsis hnyav npaum twg lawm. Qhov no yog qhov nag hmo peb los luaj thaum kawg nkaus. Luaj ib nyuag qhov ces kaum me me no, rau qhov qhov no ze ze ntug dej ntawm no ces qhov no yog av tshiab tshiab na ces tej zaum yuav cog kua txob cog lws ub no tej zaum yuav zoo heev no ces luaj qhov no. Luaj qhov no cog zaub cog ub no tau noj ua liaj ua teb lub sij hawm thaum tuaj liaj tuaj teb no. Los yog tej zaum tuaj ncaj ho de mus noj tom zej tom zos tom tsev tsis muaj dab tsi noj. Tom zos ces qhov twg los yuav taj laj xwb. Thaum muaj nyiaj kuj tsis luaj twg, thaum tsis muaj ces kuj noj mov ntxuag ntsev noj mov qhuav xwb ces yuav tau cog, ua liaj ua teb yuav tau cog. Ces ua ib daim teb no ces peb Hmoob lub neej ces ua ib daim teb no ces yuav tsum luaj ib nyuag qho cog zaub dib kua txob tej no na. Pem no tseem muab khoom cia tej ntawd. Tseg lub tsev nyob khab saub lug kho kho siab, tiam sis mus peb hnub twb rov tuaj thiab. Peb yuav npaj tu nra mus tam sim no lawm, kuv kaw koob no ces kuv thiaj mus ev kuv cov khoom ces yuav pais na. Tu khoom tas ces npaj los mus tsev lawm. Tus tij laug Ceeb Nkauj tuaj tos peb na. Yog kawg lub no. Nyiaj Tub tuaj tos. Tshuav ob yawg lawv qab, ob yawg los mus ntej hnub ib. Lawv cov mus puag tom no. Lawv cov mus tom no. Tseem cuab laj ntses noj kawg thiab. Xyoo no yog ib xyoo uas lub pas taus no nqig qeeb kawg nkaus, rau qhov tias nim no txhua txhua xyoo los yog thwm tias ob xyoos los rau xyoo no dej nqig qeeb. Rau qhov tias zaum no twb yog lub peb hlis ntuj dej tseem nyob ntawm no, tseem nyob ze ze tej hav zoov li peb sawv daws pom no. Ces kuj yog ib qho yooj yim rau kev ua noj ua haus tsis laib ris khoom mus deb deb. Tiam sis thaum dej puv puv no ces dej puv ti nkaus pem uas yawg hlob sawv sawv pem no, pem cov ntoo no, rau qhov tias cov pos no tuaj txij ca ces dej puv txog qhov ntawd. Cov pos no nyuam qhuav muaj los tau ob xyoos ib ob xyoos no xwb na. Cov pos no txij thaum muaj cov pos no kiag ces ib ncaj tias kev nrhiav ntses kuj nyuaj, ho tej kev caij nkoj tuaj nres tej ntug no los kuj nyuaj. Qhov twg ib txwm nres ces thiaj du xwb, yog qhov tsis nres kiag ces fab mus tsis tau li qhov uas peb sawv daws pom no. Ntxhov nphoov rau ub rau no xwb, ho zoo yav ntuj thaum ub mas lub caij no mas tej ntug dej no mas nyom ntsuab xwb xiab zoo nkauj kawg nkaus. Cov yug tsiaj mas zoo tso tsiaj los noj zaub noj nyom kawg. Xyoo no, ob xyoo no tej nyom no ntom nkwb nkaus li no ces sawv daws tej tsiaj yeej tsis tau zoo noj nram ntug dej no li. Tsuas yog tias leej twg cog hauv vaj ces thiaj tau noj xwb. Ces ob xyoo no kuj muaj cov pos no ntau ntau tas zog li no lawm. Kuv txiav tau los txog ntawm no. Peb los mus tsev na ib tsoom phooj ywg. Txoj kev coj peb tuaj mus ua liaj ua teb luaj teb xyoo no ces xaus li hnub no lawm xwb na. Kuv yuav thaij los tso tseg li no lawm xwb. Txuas ntxiv no peb mam li soj qab saib mus rau kev sau khaub hlawv los yog cog nplej pom cog xyoob cog ntoo hauv daim teb ua noj ua haus lawm xwb. Ces kev luaj teb ntov xyoob ntov ntoo ces los xaus li no lawm xwb. Ces ua tsaug ntau ntau rau cov niam cov txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws tseem soj qab taug kuv zaj video ua noj ua haus no los txog rau txij no thiab ua tsaug ntau, peb mam sib ntsib dua na. Ua tsaug, bye bye os.